بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dari niya mga palanggungan haram Islam, Alhamdulillah, yan kamu imalok kamo hawak ini. Amin a program sin guru na to kalasan hawak ini long taong mga pinaisap sin pengajian na to, insyaAllah ta'ala. Pengajian amoy in hikamakbul sin amal ibadat na to, karena in pengajian makawa na to dahin dihay ni, amoy katang sin hukuman dahin ha ini Quran, iban sin sunnah, labi-labi na tuod, amin sunnah sin pamuho na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya mamakbul inang malibadat na to, makaagad na turunan sin sara, amin hindi siya makapuklas, dahil doon haon, hinangkatan, tatay maon sin Allah subhanahu wa ta'ala, kato niyo. Karena dahil ha mga sarap sinikatayma, sinang malibadat na to, amo na patudyohon hinang doon ha amin siyara sin Allah subhanahu wa ta'ala, hikaruan niya amo na ka-ikhlas patukan Rabbul Alamin himinang singkatan piyang naatan niya. Insyaallah waktu ini kaganapan na isa pengajian na to, biya sin pengajian na to 5 bayaon insyaallah ta'ala. Di na ako magpalugay, itukbal ko guru na to kalasahan, wairun na rin din kan Sheikh Khalid Abud, فليتفضل سيادته مشكورا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد, mahuli mga kalanggungan na agama Islam, amuin masi-masi way nagbabati laul jimajaka timatayngog amuin program hawak to ini, insyaallah subhanahu wa ta'ala, bangman ini papagbarakatun sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban talbilamun sin Allah subhanahu wa ta'ala, dahil nga mga karayawan hikabugat sin timbangan nato adlaw kiamat, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Masi-masi kita niyo yari haamuin mukaddima sin hadis, bang mayta in nagbaktol sin kitab timag na siya rin hadis innamal a'malu binniyat. Dahil nga sabi ato mabaya namin ni us-uson sa dahil sin amuin sabab nagigipit kita niyo sin waktu di agad abutan, iban pangatod na mo aun mga biya kalagihan baha bisarahon sabbuton sin kita niyo ha amuin panagnaan sin kitab Umdatul Ahkam Abdul Ghani Al-Maqdisi, hadis tiagnaan niya habab kitab tahara innamal a'malu binniyat. Magkulang maglawi intub-tuban nato sin amuin piangadyan nato 5 bayaon sugpatan nato dahil nga mga sabab amuin tiagnaan sin nagbaktol sin kitab hadis innamal a'malu binniyat, ininilaw na dahil nga mga pag-upi paningod atin niyamuin simingod kita niyo, umurol kita niyo dahil nga mga aturan sin mga nakaunayat to biya na kanda Imam Bukhari Imam Bukhari amuin piangawaan sin nagbaktol sin kitab hadis, sababing kitab ini kabalikan na mo biaktol siya in hadis halawm niya kiyawa dahil nga Bukhari iban Muslim hapag itipakan hasurot sin dua sila. Misan long na Bukhari nagtagna siya sin amuin kitab niya dahil nga mga magkulang maglawi 7 bab apanagnaan sin amuin apanagnaan sin kitab niya tiagnaan niya rin nga amuin hadis ini 7 lugal apanagnaan sin kitab niya tiagnaan niya hadis ini amun hadis innamal a'malu binniyat, panagnaan sin kitab niya sambil mga kitabul iman kitab niya Bukhari
among mga hijra, al-etik, al-nikah, matawod, an-nazar, tiyag naan niya rin ang mga babyat to, kitab biyak to Imam Bukhari, amon hadis, ini sa lagu-lagu, innamal a'malu binniyat. In hadis ini rin ang sabiat to, simingod kita niyo, hamanga sila kaimaman, hamanga sila amuin, ulama na kauna, amuin haatulan nila, iban amuin tarika nila bang sila magtalib sing kitab, tagna nila yung hadis ini, asabab, hasupaya in kita, muna hakatan, unu hinang ta, subay, amuin kita unten niyat ta, bang miyun tulda atawa wayroon. Mapuas dahil dito, in hadis ini, nabilang siya, dahil nga mga amuin sa lagu-lagu, rukun sin agama na to Islam. Iwan kawaidul iman, at tindukan, atulan sinamuin pag-iman. In hadis ini, nabilang siya rin dito, dahil nga mga hadis sa lagu-lagu, hatungod sin agama Islam, hatungod sinamuin rukun, karukun-rukunan sin agama Islam, iwan sin kawaid, sin iman. In hadis ini, sahih, muttafaq alayhi, kaya pag-itipakan, hi Bukhari, iwan, hi Imam Muslim. Sabab, in rukun Islam 5 yaon, maglagi siya katan niyat. Iwan in iman, pag parat siya sing kita, nakabutang day sa halawom sin atayta, amuin bubutangan sin niyat. Sabab in niyat, yan nakabutang haatay, bukun nakabutang ha dila. Dahil nga sabiat to, akan nalong na, in mga ulama kaibanan magbayta, hisiyo-siyo in naglabtik sindila, at iniya, dahil nga manghinang bidaay na mo maglabtik kita sindila, hapag niyat. Amuin, bang kita magniyat hilabtik tayong dila, alang ta, biasin mga sumambahayang, usal naway ito, an usalli, inya to, dahil nga mga long na hinang, bukun di akan sinakama Islam. Sabab in niyat, in lokal sin niyat, pag anun, amo na in yaw na atay. Way saan makaiyan dahil kato, in niyat, in lokal niya hadila. Way roon maray, Allahu alam. Way roon makaiyan, misan hambuk, in niyat, hilabtik sa sindila. At in lokal niya, in tampat sin niyat, yan hadila. Way roon. Dahil nga sabi, ato yung sara, suway tahimutang, in kataan ununo, hapubutangan niya. Dahil nga sabi, ato, in hadis ini, yan nakakandot, yan simusod, kataan rukun Islam 5. Dahil nga pagsahadat, sambil papagsambahayang, sambil papagzakat, papagpuasa, papaghaji. Adakala, aon dahil kato taniw mamung, laong nila, may talong na in maghaji kita, ipaglabtik tayo niyat. Among magyan lang na, labbay ka umratan at tawa labbay ka hadjan. Inyat to, sabot sin ulama, bukun niya tulong na hati niya, niyat yat to namun imyan ko labbay ka hadjan, o labbay ka umratan. Inyat tulong na idhar, sha'air, an-nusuk. Hati niya, magpatampal kaw, sinamuhin, nusuk yun, hibay tamuin namuin nusuk. Biasin, amuin, takbiratul ihram hasambahayang. Biasya sin takbiratul ihram hasambahayang. Akan nalong na si mga ulama, amuin, bang kita, amun di magyan, labbay ka umratan, at tawang ko mag-umra, atau maghaji, di ko imyan, labbay ka umratan, biada ko amun si mabahayang, way ko himulog takbiratul ihram. Hati niya to, ipagpatampal mo, ipagwa mo, inamuin, maksud mo rin mo na pag-ibadat yaon. Bukun niya ito amun niyat. Bukun na mun niyat. In takbira, biada siya takbiratul ihram. In takbiratul ihram, di masahin sa bahayang bangkurim yan, Allahu Akbar. Akan na, hapag haji, so pa mapag-umran niyang kiyas, pagkawya, biyeta sing kaibanan, laong nila, at tiniyamay tayo sabi maghaji ataw mag-umra, ipaglabtikin niyat. Bukun niya ito ipaglabtikin niyat. Inya ito pagpatampal, sinamuin, nusok, amon hinangon mapaghaji yaw, natin niya sumud na kapahinang si paghaji, ataw pag-umra. Biya day sab sinamon sumud na kapahinang sin sambahayang.
pa sambahayang. Bangkaw akan nalong na hisiu-siu in amuin kumabtang siya, lumabtik siya sindila niya, bukun habiha tulong nalabay ka umratan atawa hajjan, biada siya sinimyan, bukun Allahu Akbar, Allahu A'zam atawa Allahul Azim atawa unong sabuton niya, bukun hasira Allahu Akbar. Inatulong na di masa, inbihat to. Dahil nga sabihat to, bukun yung maksud amuin magpatampal ko si niyat sa inyat tulong na amuin ibayta mo in ikaw sumud na kau pa amuin nusuk pahinang sinamuin paghadya tawa pag-umra biada sinamuin timakbir kawa takbiratul ihram yaun sumud na kau pa hinang sinamuin sambahayang maharam na kay mo ing baka si halal kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala sababin sambahayang bangkaw imyan na Allahu Akbar maharam na kay mo in amuin kataan hihalal sin Allah subhanahu wa ta'ala damik yan yung paghadji atawa mag-umra kao bangko sumud pan mo pahinang sin hajj atawa umra matawd day sabing bakas amun hihalal kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala di mo naman jari hinangon day doon hayan magkulang maglawi magbihati na mo yung parakala at niya in niyat bukun siya hilabtik sindila in niyat haatay day nga sabiat to in hadis ini dahil nga mga hadis amuin nakampung niya in agama Islam katan amuin dahil harugo-parugo kita sin agama Islam malikos kita sin hadis ini aun dahil nga mga hadis na sabot amuin yan doon nakakampung niya inamuin katiluaran sin agama tanu Islam hadis akan na imag-iyan ay talaw na amo na yung kaingatan yung hadis sa jabihan hambukad dyan yan yung dinila kaingatan niya to in hadis yaun maluag inamuin kamaksuran niya dahil nga mga hadis amun laong na yan nalilikos doon halaw manin agama Islam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni dahil nga mga amuin sarayaw-rayaw ka Islam sin hambuk dahil katutan niyo amuin di siya magpanudsod sin bukong parakala niya bukun amuin atin niya iamanat kaniya parakala niya diaak kaniya niya to maluagin amuin kamaksuran niya to dahil nga mga hadis amuin yan doon kaniya nakakampung nalilikos in agama Islam dahil nga mga hadis min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni dahil nga mga sarayaw-rayaw ka Islam sinhambuk manusia hambuk tao amuin di siya magpanudsod sinamon bukong parakala niya bukong diaak kaniya atawa bukun uno-uno niya. Ini mataw din namin kahalan niya. Sumud siya papangadatan. Akan yung Rasul sallallahu alaihi wasallam dahil nga mga piyudji sin Allah subhanahu wa ta'ala kanya mo yung pangadatan niya sa lagu-lagu. Sambil na aso yung asawa niya uno yung pangadatan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam injawab sin asawa niya kana khuluquhu al-Quran. Yung pangadatan lang na sin Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam amo na yung Quran. Yan na, daakan nakatan, iban sinamuin liangan. Dahil nga sabi ato, inin hadis ini, sumud siya pa amo yung pangadatan. In Islam, nag-inayatod, nagpalihala tod, nang daakitod pa amo in pangadatan marayaw. Dahil nga mga pangadatan bukong marayaw, amo in intaw manudsod, misang bukong parakala niya. Dahil nga sabi ato, dahil nga mga hadis, laong na amo in maluag, in likusan ni agama Islam al halal bayin wal haram bayin in halal atinya matampal na kato masawa na in haram damikyan dahil nga sabi ato in ang mga hihalal sin Allah subhanahu wa ta'ala matampal na katan in haram sin Allah subhanahu wa ta'ala matampal na katan di na ko maghadya tamong mga uno-uno na yun dahil nga sabi ato in kita amuin sumud kita pa tapsilan si mga haram inyan tiyugila nato sin Allah subhanahu wa ta'ala biya si mga pagkaon laong ta in pagkaon in kaya sa lisin pagkaon kataan mo ba siya halal jari kato amuyan in kaya sa lisin pagkaon sa aon dahil nga mga tiyo-tiyo
dengan mga pagkaon hiaram sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab in agamatan yung Islam, agama amuin magdayaw siya sinamuin masali sin tao. Among karayawan kasadyahitraan si mano siya. Bangsa upama piyataw sin Allah subhanahu wa ta'ala in haram deng sin halal kasigpitan ni mano siya. Hakan na hazaman na tubihayaw matawad ni magharam, matawad ni maghalal. Di mo na kaingatan at amuin dahil hambuk-pambuk inyan lang na haram gumawa in story haram sinamuin ang mga parakala kalagihan to damuin dungdungan si mano siya. Adapun ingkatan hihalal sin Allah subhanahu wa ta'ala inya matampal, ingkatan hiharam inya matampal amuin in kita humatira kuman bangunin hiharam bangunin hihalal. Adapun ingkada sa lisingkatan inyan halal. Biya na sin pagkaon, in kada sa lisin katang pagkaon halal. Sa aun dahil nga mga hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala, siyabot niya maniutiyo. Muna-muna rin nga mga binatang, biya na sin mga iro-ibang babo. In katang binatang, inyan jari sin sarap. Aun sa mga nagkasabot hadis, insya Allah subhanahu wa ta'ala, maabutan na to dayat to. Ang uno naman, sa imaksud sinamuin kabtangan na panagnaan, di na kita sumud sin tapsil pakanya, sabab, bukun pa niya mo lokal niya o si kato niya innamal a'malu binniyat amuin hadis innamal a'malu binniyat amuin hadis yari nato amuin bibis sara bihayaun hadis innamal a'malu binniyat sambil pakai napusan niya in hinang sing kita maghajat sadya kita haniyat hinang sabab kaya ingatan mo, hinang marayo, sin mangi, dahil nga sabab sinamuin niyat si mano siya. Impiyag bidaan in hambuk yaw, mawain darajat na iwan sin tumaas, sabab sin niyat si mano siya. Hakan na, in niyat, manunjuk siya patungod sinamuin, kaiklas sin kita mano siya, paatay. Yan, sumud mo inamuin, doon haatay sin kita mano siya. In lokal ni siniyat, yan haatay si mano siya. Hakan na aun dua parakala, amo yung pagbibisarahan si mga ulama, pag ano nilalong na, in parakala kay ikhlas, iniyan, amo yan, in pagsabutun katang pagbisarahan si mga ulama, tauhid, si mga ulama, magbibisara sin akhlak, iban suluk, pangadatan, iban sin kuan, doon bihana, ikhlas, sila yung magbibisara sin yan. Ulama sin tauhid, iban sin mga akhlak, iban sin mga suluk, makahati sin pangadatan. Sabab, doon siya bihan, in lokal niyan, haatay, bisarahon naman parakala yan. In parakala sab si mga pukaha, amo na in tamyizul ibadat ba'duha an ba'd. Amo in pagbisarahon si mga pukaha, amo in pagpiniran, sin ibadat daing hambuk pambu biasin sa pantunin yan sunna inyan bukun sunna inyan haram inyan wajib inyan ito amo ito pagbisarahan sin pukaha parakal in sambahayang in zakat atin niya amuin piag piniran sin ibadat daing hambuk pambu ibadat yung wajib rukun atawa uno-uno na bihan atin magbisara yan lilay kato yan amo ni mga pukaha. Amoy tuloy nga mga amuin hadis, long tabihan, dakula, nakakampong niya in agama Islam. Mga hadis yan to, hadis azim, at niya, sa lagu-lagu hadis. Yan, nalilikos niya doon in agama Islam, akad na rin kumuha dahil doon. Amurak mo lang, tentapsilan niya, suway kita mas sa paruwang hadis. Sa mga hadis, amuin, sa lagu-lagu, yan akad, imuurol kanin, pakanya, kahalan sin kita pag-agama, dahil nga mga hadis na sabot na tuyat to. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Amuin dahil nga mga sarayaw-rayaw ka Islam pagkatausin kita, pag-agamasin kita, hindi kita manunsud sin bukong parakala ta. Iban sin hatungod sin atin niya kakahinang ta in halal mathawa in haram masawa. Iban atungod sin atay ta pag chiktam dahil nga waktu pa waktu innamal a'malu binniyat. Aun kaybanan laong nila in hadis amuin nakakampong in agama Islam halikusan niya yan siya di akad makaigdahin doon biya sinasabot ta kaya lang na inna Allah tayyib la yakbalu illa tayyiba
inallahu subhanahu wa ta'ala siya marayaw, malano, tinya sarayaw-rayaw. La yaqbalu illa tayyiba. Di siya manay maireng hamano siya, bang bukun di sa marayaw. Magkulang maglabi ang mga tinamuin, maksud sin hadis. Bunar to din Allah subhanahu wa ta'ala, in siya malano, marayaw, pupudyon sin kita kataan, sa tumtumunin kita, sin kita nuin, Allah subhanahu wa ta'ala, di siya tumayma sin bukun marayaw. Uno bukun marayaw, hinang mangi, uno nakataan. Kaul pil, hinang bukun marayaw, in Allah subhanahu wa ta'ala, di siya tumayma. In hadis ito damikyan, malaggo inamuin, kiasuran niya, hatungod sin agama Islam. Hakataan hinang bang bukun marayaw, in Allah subhanahu wa ta'ala, rin niya ito tayo maun. Nasabot da isablong na innamal a'malu binniyat, amuin hadis, manunjoki paniyat, in hinang magdipindihan niyat. Manginyat mo marayaw, na marayaw. Manginyat mo mangi, na mangi. Pag-uus, dahil nga mga hadis law na amuin nasakop niya akading ka-Islam, amuin man adkhala fi amrina ma laysa minhu fahuwa rad. Amun hadis, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Isiyo in naghinang, uno na hinang, bukon kiara ak kanya sinsara, hibalik da kaniya. Mayroon ka, kanang kita, maghinang kita subay halom aturan sadya. Di kita manjari maghinang, bang bukon halom atulan. Bukon amuin, di kita manjari maghinang, amuin atulan, hinang-hinang sin kita. In akamatan yung Islam, piyajukup na sin Allah subhanahu wa ta'ala, piyasawa na sin Allah subhanahu wa ta'ala yung katan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, wa atmamtu alaykum ni'mati, wa raditu lakum islam adina. In ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala, piyajukup na, katutan yung amunin agama Islam, iban piyagrida, kabayaan na to sin Allah subhanahu wa ta'ala, in pag-agamahan na to, amuna yung agamatan yung Islam. Dahil nga sabiat to, in hadis ini, pag yan ulit sa sintaw ang mga hadis ini lang na, wayroon na kaingatan yung hadis amuray niyan. In hadis ini matao din amuin, nakampong niya. Dahil haruko paruko kaw sin agama Islam, bangko maghinang sin bukun di akan sin sara, hibalik kay mo. Dahil nga sabiat yung hadis ini, di mo manjari biya amin lagi-lagi un. Way na lang nakaingatan niyo, amurat mo nin hadis yan. Misan na dya amura hadis ini mamarahin na kato. Amuin hinangunta atulan, hakabuhi ta pag-akamata. Cukup na yung hadis ini. Isiyus yung maghinang-hinang atulan. Pag-ibadat, bukun di akan sinsara, sinagsara, Allah subhanahu wa ta'ala, sin Rasul niya, ibalik ka niya. Sabab, inya tukatan mabilang nga tumaasiyat sabab di kita mabaya himinang sindi akan kato sin nagdaak kato inya to siyusyo amuin nagdaak hamang ariaraak niya di kumahakad kanya inya to ay rung kajatuhan di ato manjari hibalik kanya dalil dunya dalil akhirat pag yanong sintao amuin siyusyo in aw nagdaak kay mo ikaw makad ha nagdaak kay mo inya to ay ron ka, inhinang niya to, di sadya umam. Nabiad din ng Allah subhanahu wa ta'ala. Akan na, in hadis ini dahil nga mga hadis, sa lagu-lagu, mamarahin na ka, to hinangunta kaida, atulan hakabuhi ta pag-agama, hapaginang ta ibadat. Misang kita din na gumawa dahil dito. Kita unta sa dyan tapsil, hapag sambahayang, hakatano nun, hapag jikir. In sambahayang, bang imyanin Allah subhanahu wa ta'ala dia kita lang nawaqimus salam piyasawasin Rasul sallallahu alaihi wasallam insang bahayang luhul amu insallu kama ra'aytumuni usalli insang bahayang luhul upat insang bahayang asar upat in maghrib 2 in isya upat in suhur 2 di nato kita manjari kumanap kapag ibadat ha mga piil ununin tiutat kato di na kita manjari kumanap damit yan ang mga zikir amu in jejekilan ununin dia kato pajekilan din na kita manjari kumanap aw pagyanon lang na jikir mutlak iban si muqayyad imuqayyad mag-ibadat kita magtaabud kita huruf iban sin taud sin huruf iban makapilabalikan adapun inamuin magpalawi kita bang biya sinamuin lang na magjikir biya jikir muqayyad dia biya sinamuin biya mga ubos sa bahayang dia akaw magdikir sin subhanallah alhamdulillah Allahu akbar makasyaman tagsiyam di ko manjari gumanap bisan yan mo atawa dagdagan mo
yan mo hanggatos atau dagdagan mo kasyaman tagwalo in zikir muqayyad inyatu subay magtaabud ibadat in taud sina mo in pagbalik-balikan mo tiwan sin huruf niya huruf amun siulakan sin huruf di ko man jari kanapan di ko man jari hilangan iwan taud pagbalik-balikan di ko man jari kumanap di ko man jari himilang kaniya aw pagyanong zikir long tayatu misal sadya mutlak amuin magdul baya kau magzikir habu kun tiutat sinsara sa dia akan sinsara in magtumtum kita pa Allah subhanahu wa ta'ala ha diin namang kakausan sin kita niyo yat tuloy nga mga hadis nasabot dahil sa al halal bayin wal haram bayin kaya balikan nato na ibanin hadis ini dahil nga mga hadis amuin sa lagu-lagu tud hadis agama Islam amun ha likusan sin agama tanu Islam amun hadis innamal a'malu binniyat amun pa mga hadis amun lang na ma nahaytukum anhu fantahu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum la darara wala hadis pa la darara wala dirar ingkatan hadis man haitukum anhu fantahu wa ma amartukum bihi fa'tum minhu mastata'tum ini ning katanlaw na liangan sin Allah subhanahu wa ta'ala liangan sin syara katu liangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam subay na to doon na sadya kita himinang wa ma amartukum bihi fa'tum minhu mastata'tum hindi akan kataan sin Allah subhanahu wa ta'ala iban sin Rasul niya ha kataan pag ibadat at inasubay kita himinang kaniya magsimu din na mo yung maana niya katani nagsusuok-suok da siya fa'tum minhu mastata'tum at himinang kita sin kagaus-gausan sin kita us la darara wala dirar amu in kata makamudarat di kita manjari maghinang kataan makamudarat simu da pawaranta iban sin parukay da katu di kita manjari maghinang inyan di akan kataan sin agama Islam di akan sin agama Islam hindi akan katu sin Allah Ta'ala wan Rasulnya himinang kita inliangan katu layu anta pagubos ang pahadis lang na la darara wala dirar amuin di kita manjari maglaog sinamuin dinahawaranta labay rin ha laog amuin masapat siya bihanin in ipik niya iban sin bukun aun maglaog masapat in ipik niya biya sin maggantungin tao inyong masapat magtimak yung tao simbaran niya yato di manjari iban sin paglaog simbaran amuin malukay in ipik niya biya sin mga sira matampal yan amuin mga sira at niya ikamudarat yan sin ginhawawaranta kaya nga sabi tuliang kau sin sara inam hindi ko maghinang sin ikamudarat simbaran mo aun amun ikamudarat simbaran sin manusia aun masapat siya aun bukun inya tukataan si muda siya masapat iban sin bukun liangan niya tukato sin sara ini ni hakatan lokal di kita manjari amun unu kataan hika mula sin amun ginhawawaranta si muda siya amun hikamula masapat in ipik ni evan simbukun ya tuliangan kato sinamuin agamatan ng Islam yato dengan mga panagnaan mukaddima sinamuin hadis innamal a'malu binniyat beta tasadjay mga hadis yato nagkasabot inyato amuin hadis yan nasasakop nila in katilo akan sin agamatan ng Islam ang mga hadis nagkasabot yato siyabot si mga ulama iban in hadis innamal a'malu binniyat ininideng nga mga hadis sa lagu-lagu sabab aun waktu in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagkhutba siya hambuk khutba niya amura in hadis innamal a'malu binniyat in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagkhutba siya in aginiya innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa bunal tuod atiniya nanawag tawag sa pamano sa ayuhan nas innamal a'malu binniyat at iyakaw mga manusia bunal tuod in kakahinan yan sing kita niyo sing kamu andi subay aw nagkataan niyat niya subay roon siya nakasasalta iban niyat dahil nga sabi atuin hadis ini hadis hati niya sa lagu-lagu iwan mataudin paida niya hakabuhi sing kita amuin pagparakan ta sing kabuhi sing kita amuin bang hikarayaw atawa bukun hikarayaw atawa kangibihan in hadis ini dahil nga mga hadis sa lagu-lagu amin hadis sa lagu-lagu hinang simpangatayan
hadis sa lagu-lagu hinang simpangatayan. Hinang hadis sa lagu-lagu amuin hadis ipagtaat ta pa Allah subhanahu wa ta'ala. Doon nakakampong. In hadis ini nakakampong siya roon amuin hinang simpangatayan iban hahinang pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababing kita niyo amuin cikun tuod sin Allah subhanahu wa ta'ala in pangatayan sin tiap-tiap den katutan niyo. Iban sinamuin pagtaat na to pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bangin pagtaat na to kalna niya atawa bukun atawa pakita-kita atawa aun maksud na to lugain. Ini kaingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga sabat yung hadis ini dia kita niyo amuin in katan hinang sing kita niyo subay iaakaran sin niat pamarayaw sabab ini ni niat ini hisabon sin Allah subhanahu wa ta'ala kato. Akan nalaw na sin mga ulama kaibanan in hadis ini yan doon kanya in karya salisin ka ikhlas. In hadis sabing kada salisin ka ikhlas yan nakalulugal haatay sin kita. In ikhlas pagyanun amuna in law na iradatul amal al-fi'l ila wajhillahi subhanahu wa ta'ala wahdahu khalisan liwajhihi. In pagyanun hati niya ikhlas amuna in maghinang kita maksulong tato din hinang tayaon hakal na sin Allah subhanahu wa ta'ala amun kal na niya tul khalis wayroon lamud-lamud ununo. In pagyanun ikhlas amuna in sumud kita himinang kita sin hinang yaon dia akan kato hakal na sin Allah subhanahu wa ta'ala amuna ito pagyanun ikhlas. In niyati sablong na amuna in hiyal qasd al-muta'alliq bitamyil al-fi'l ila wajhillahi ta'ala. Nasabot yan hi al-Qarafi. Amuna in magmaksud kita in para kanong tapakain-pakain ni namuin ihinang tayaon bihan sa akal na kataan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuna in maghinang kita sin hinang yaon nagdara sin maksud pakain-pakain na ununo ni namunta bangman kal na sin Allah subhanahu wa ta'ala. In mga ikhlas ini nasabot aw nini in hadis ini akan nasahi sa kya riwayat adjasa si amuk nagliwati Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sabin hadis ini mataod in amun support niya rin nga Quran iban dugayng kabtangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dahil nga mga hadis ay dahil nga mga ayat support sin hadis ini amanunjuki paam in ka-ikhlas sababin hadis amuin bibis sarasin kita ni bihayaon atong sin ikhlas sababin ikhlas biya na sin sambat nakabutang siya haatay. Dahil nga sabi ato matawad ayat na mayta katutan niyo hatungod sin ka-ikhlas. Dahil nga mga ayat biya katutan niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Diya kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala magtag-ipon kaniya sumay kita niyo magtag-ipon kal na sin Allah subhanahu wa ta'ala sadya. Innahu min ibadina al-mukhlasin. Siyabot sin Allah subhanahu wa ta'ala yung ka-ikhlas. Beta niya aun den nga mga ipon niya mag-ibadat kal na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inlawan sin kabtangan niya to sin ayat yato aun to ipon sin Allah ta'ala bukon sila magtag-ipon kal na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuyat to akan na iyan sin Allah innahu min ibadina al-mukhlasin. Aun dahil nga mga ipon manusia bang sila magtag-ipon pa Allah ta'ala at inya mukhlis to sila ikhlas to sila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang bihato to inlawan sin kabtangan aun dahil nga mga ipon sin Tuhan sin Allah ta'ala magtag-ipon sila mag-ibadat sila magsamahayang sila magzakat magpuasa magsarak ka bukon to ikal na niya. Akan na siyabot pa harugay ayat ini mga ayat amuin manunjuki support siya hadis innamal a'malu binniyat faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Hisiu ini ayat faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Hisiu in daing katutan niyo mabaya duma magkita maghamatungan mag-alupiban Allah subhanahu wa ta'ala hadlaw kiamat hadlaw akhirat falyamal amalan saliha subay siya maghinang marayaw
karna sin Allah subhanahu wa ta'ala. In amal salih, inhinang marayaw, subay siya nag-aakadiwan niya at marayaw. Bang bihato, aon to hinang bukon, maghinang sin bukon hinang bihato. Amo to mga lawan sin bisara, sin kabtangan, sin parman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang siyabot, aon tao salih, aon tao ray sa bukon salih. Amo to in lawan sin amo yung kabtangan. Aon pa siyabot sin Allah subhanahu wa ta'ala, kalladhi yunfiku malahu ri'aan nas. Aun tuy dahil mga manusia magnapaka siya sinalta niya ipagpakita-kita niya hadya manusia. Riya. Siyabot ayat dahil sabihat ko, kalladhi yunfiku malahu ri'aan nas. Ay kamulaw na simingod. Biasin mga sila, amo inbang sila magnapaka sinalta nila. Impag napaka nila, amo impagpakita-kita nila sa hadya manusia. Yan tuloy ng mga ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana yuridu harsal akhirah ayat. Isusurain kato tayo mo yung mabaya dumawhat. Sinamuin karayawan niya, tiyataw kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin untong niya katan. Hadlaw akhirat. Dahil nga mga hadis, inna Allah la yanduru ila suwarikum, walakin yanduru ila kulubikum. In Allah subhanahu wa ta'ala di mag-atod sinumbang payaw sin manusia, sin dagbos. Sa inaturon sin manusia, amuin atay sin kita ni manusia. Ay inaturon sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuin atay sin kita ni manusia. Karena ini ni hadis, inna Allah la yanduru ila suwarikum, walakin yanduru ila kulubikum. Bunal tuod din Allah subhanahu wa ta'ala, di mag-atod. Sinamun bang iso yung dagbos mo, uno yung dagbos mo. Sa inaturon sin Allah subhanahu wa ta'ala, uno inamin pangatayan mo. Marayaw ka atawabukon. Ini ni hadis, manunjo kilay sa mato pa amin long ta support sin hadis inamal amalu bin niyat, pagbisara ni namin niyat. Dahil nga mga hadis long na la hijrata ba'da al-fath, walakin jihad wa niyya. Long na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, mayroon na paghijra pag-umusin pag-ukab si Makkah. Sa dahil nga mga ay mapuwas dito amon walakin jihad wa niyya. At niya mag-jihad kita iban sinamin niyat tamarayaw. Pag-ubos ang pahadis nasabot long na inna kalang tunfik nafaka tabtagi biha wajhullah illa ujirta alaiha hatta ma taj'al fi imra'atik hatta ma taj'alu fi imra'atik. Hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, wairuun dahil nga mga amuin ay pangalta mo ipag napaka mo hakal na sin Allah subhanahu wa ta'ala illa ujirta alaiha. In katanya to gandahan dihilan ko sin Allah subhanahu wa ta'ala karayawan hatta ma taj'al fi imra'atik. Sambila mo in isungit mo amuin isungit mo pasimud sin asawa mo yaon inya to karayawan da. Beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Imaksud dito tabtagi biha wajhullah. Amuin magnapakakaw dengan mga alta mukal na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ingkal na sin Allah subhanahu wa ta'ala, kung siya nakabutang hasimud, nakabutang da siya atay. Misang kaw imian law mo hasimud, mukal na sin Allah ta'ala, bang siyo lang sin atay mo, inya tuloy na siya mabista, kal na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Awang pa rin ang mga hadis, idha anfaqar rajul ala ahlihi wa huwa yahtasib, fahiya sadaqah. Aun isiyo-siyo rin kato dahil nga mga tao amuin nagnapaka siya paahli niya kal na sin Allah subhanahu wa ta'ala dumungat siya karayawan mabilang niya to siya sarakka insarakka dahil nga mga inang marayaw tutukbalan at niya dihilan pahala sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin to magkulang maglabi in dahil nga mga panagnaan na to among mayta siyabot si muallif in kitabut tahara amuin hatungon sin paglano sin pagsusi amuin hadis innamal a'malu binniyat sabab di nga sabiat to in katahin ng tayni magtag na siya rin amun niyat iban betaan kita sin nagbaktol sin kitab biya da kita betaan iban sin mga ulama na kauna biya na sin nasabot na to law na sumay na to daran pagchikon pag aturunin niyat na to bangkal na dasin Allah subhanahu wa ta'ala atawabukun kanini tiag naanin hadis sa panagnaan misan bihay ni sabab supaya
himati ka to subay kita cekun tadaran namin niyata. In hadis ini, hadis riwayat dengan Amirul Mukminin Abi Hafs Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Biada sinasabot lang na Kitab Tahara al-Hadithul Awwal an Amirul Mukminin Abi Hafs Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. In hadis riwayat hi Umar bin Al-Khattab. Dahil di man yung tiyo, haripagita niyo sumud pa hadis na isab. Ingatun na to, pangisuyo ni Umar bin Al-Khattab. Isin pagano ni Umar. Hi Umar bin Al-Khattab, hi Umar, anak sa Khattab. Anak Hinupail. Iban si inini sambil pakai napusan sinamin apo at tinananganak sinamin biya kato yaon kaapo-apoan nila mahaba inamin long tabihan in amuin ka nanganak sinanganak kaniya long na Umar anak ki Khattab, anak Hinupail, anak ki Abdul Izza, anak ki Ribah atau Abdullah bin Qurut ibn Raza ibn Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay Al-Qurashi. Inya to amin ibn yaun anak sinanganak biya silang na Umar ibn Khattab. Umar anak ki Khattab, anak hi Khattab anak Hinupail, Hinupail anak siya Abdul Izza. Sambil pakai napusan niya nagbak inamuin nanganak kaapo ni Leban si Rasul sallallahu alaihi wasallam doon kan Ka'ab ibn Lu'ay, kan Ka'ab anak Lu'ay Al-Qurashi, doon naghambu kinamuin kaapo nila iban sin apo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kan Ka'ab anak Lu'ay. In danglay kaniya pagtaron siya Abu Hafs. In Hafs ini imakna niya bang bahasa alukalong na al-asad, amunin layon. Ini law na si mga ulama, in nagdanglay kanini, amunin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabab, in Hafs, amunin bialong tabang habasa, layon. Diyang layan sa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, layon sabab, likamal syajaatihi. Sabab, in siya, marayawin namin pag-isog niya bihan. Sampul na in pag-isog niya, maisogin namin ni Umar ibn Al-Khattab. Iban insyaallah kaingatan na tuda iban pagkaruan na tuda ang biya din namuin isog si Umar ibn Al-Khattab akan na in Rasul sallallahu alaihi wasallam inamung siya bangman laong na palihalaon in Islam harwa Umar hi Umar ibn Al-Khattab iban namuin amaun sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hi Abu Jahal Amr magkulang Allahu alam Arm bin Hisham namun ni Abu Jahal ito at niya umaringan nila karwa amun Amr yaon amun hambuok Abu Jahal Abu Jahal diyang layan day sa badyasyain kada sa libo kung amun yaon ningan niya sa in hambuok Umar nakapag Muslim in hambuok way piyaga na ki Umar bin Al-Khattab ba'da amal fil bisalasa asyara sana pagpuas sin taon ng pagkanila tahun Gadza amuin jimatu in tahun amuin piara yabraha in mga Gadza maong pamakka lubuhon ng Kaaba puasin amuin paghapin niya tuhang putang 2 tahun piaga nakhi Umar bin Al-Khattab in waktu kapag Muslim niya puas dahil sinamuhin kapatan usog nag-Muslim iban ang putang isang babae nag-Muslim at niya bukon siya dahil siya panagnaan nag-Muslim dahil sa puas sinamuhin kapatan tao simud pa Islam at pa siya nakasud pa Muslim pa Islam pa kama Islam iban sin hampo tag isa babae simud pa Islam at pa nakapag Muslim Umar bin Khattab kaya ridaan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala ininiray nga mga laong tabihan nakalamod siya rin nga mga al-ashara al-mubashsharina bil jannah nakalamod siya rin nga mga amuin
kiabaitaan kiarilan busra sin Allah subhanahu wa ta'ala in sila tausulwa. Pagubos in siya ini nakapag khalifa siya hawaktu amuin kawapat sin Abu Bakar radhiyallahu anhu. Nakapag khalifa siya magtuy hawaktu kawapat sin Abu Bakar radhiyallahu anhu dahil hasabab sin wasiyat sin Abu Bakar radhiyallahu anhu kaniya in siya pag-ubos niya atin niya pag-ig niya pagwapat niya in sumubli mag-khalifa magnakura ha Muslim amunahi Umar bin Al-Khattab in pagbayan niya ni baya syariya tuod kunin ni hinang-hinang atawa kunin nangakaw sabab aon dahil mga nag-iitikad hi Umar hi Abu Bakar hi Umar hi Uthman yakawan nila hi Ali aon dahil mga in nag-iitikad bihay ni inya tumo kunya tubunal in tartiban sin pagkhalifa sin ha Islam amuin mag-itikad din kita di masampul na initikad sin kita man kita rin mag-itikad mag-akida sinamun akida ini intartiban amunin muna hi Abu Bakar hi Umar hi Uthman pagubos si Ali radhiyallahu anhum jami'an in amuin kalabyan nila hakama Islam amun hatartiban niya namun kahinang kanila khalifa in abdal den kato umat bihaya muna umat amunin Abu Bakar pagpuas ng Rasul sallallahu alaihi wasallam in sumunod hi Umar in sumunod hi Uthman in sumunod hi Ali kiaridaan sila katan sin Allahu subhanahu wa ta'ala amuyat to subay kita mag-itikad in mga ini bukon sila nangakaw bukon ini piyagitipakan katan sin sahabat iban in tiap-tiap in tiap-tiap kauman impiun nila magnakura kanila amuin lawi marayoron kanila inini kuan sin manusia tabiat sin pakatan umat si muda Muslim bukun Muslim bangkaw magpi magnakura magpi maguhanan kay mo sinamun hikarayaw kay mo piumin lawi marayoron kaniyo misan ha uno ha office ha school ha bay ha madrasa ha barangay ha mayul ha katan sa duway nin hal bihayaon sa ini ni mga tao magpi amuin magpi sila sinamun hikarayaw kanila abiyaon maunit mo di kita maka dalil marayaw sin dalil ato sabab impagpi bayaon aon dahil mga tao magpi bukunin maksud nila amon pamarayaw dahil nga sabi ato hawa sila sinamun kabtangan ini ingkataan magpi amuin bukun pamarayaw yung kabayaan nila way lamod di sa impagpi amuin marayaw yung kabayaan lamod di niya kabtangan ini sababin ini ikabayta nato ingkataan haununo tumpukan haununo lugal hisiyo immabaya magkarayawan tuod bunal impion nila amun lawi marayaw rin kanila makaparayaw kanila dahil nga sabiat to amuin napi nila iban lawi marayaw rin kanila amun ay mga muna Abu Bakar Umar Uthman Ali radhiyallahu anhum jami'an pagubos in hadis kaya riwayat hi Umar kaya ridaan sa sinallahu subhanahu wa ta'ala ang kaya riwayat niya hadis magkulang maglawi 500 katluan tagsiyam magkulang maglawi in hadis kaya riwayat hi Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu 500 katluan tagsiyam in hadis ini pagkawiya amuin kaya baita nato aun hadis kaya pag-itipakan ni Bukhari ba ni Muslim hasurot nila ruwa aun hadis wala nila kaya pag-itipakan hasurot nila dahil nga mga laong na hadis kaya pag-itipakan hi Bukhari ba ni Muslim taod sin hadis kaya riwayat hi Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu amun riwayat kaya pag-itipakan hasurot hi Imam Bukhari ba ni Imam Muslim in taod niya laong na kawhaan tagunum hadis amun hadis kaya pag-itipakan hasurot hi Imam Bukhari ba ni Imam Muslim pagubos aw ni sab amuin kaya riwayat sa Jay Bukhari hasurot niya in taon niya lang na katluan tagupat iban kaya riwayat sabi Muslim kaya pakuay sabi Muslim hasurot niya sadya in taon sin hadis lang na kawaan tag isa amuyat to hi Umar ibn Al-Khattab in kawapat kaniya lang na adlaw alwa in lugay niya nag khalifa
hangpo tahon iban tunga lugay niya nagkhalifa. Nawapat siya tahon amuin kauhaan tagto Hijriya. Kaya kumul siya doon ha Madina Munawwara haraig sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In siya ini in Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu in sabab sin kamatay kaniya diugsuan siya hi Abu Lu'lu al-Majusi hawaktu pagsambahayang ang sugo. In siya ini diugsuan hi Abu Lu'lu al-Majusi hawaktu sambahayang sugo. Akan nari kita mainu-inu dahil naman hazaman na kauna sambil pabihayaon aun dahil nga mga tao malumi in akal impikilan inhinang atin niya mangliulakad himinang bukon marayaw ang mga tao amuin nagbumuhot-muhot sin karayawan sin ummat ini. Mari kita pa hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Law niya bunal tuod in kataan hinang ununo hinang al-a'mal binniyat suwaita hati niya kapaakaran doon si masalta inniyat. Impag na amal harakatul badan. Impag hinang amo nalaw na inhiwal simbaran. Kaul liman simpiil. Sabab in kaul hiwal simbaran, impiil hiwal simbaran. Innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat. Bunal tuod ini ni manunjuk ituon. Ingkatan hinang suwayaw niyat. Inhinang harakatul badan. At niya harakat hiwal sin baran sin manusia. Wa innama likulli imri'in ma nawa. In kita niyo ini in tiap-tiap hinang hati niya doon haniyat amuin niyat niya. Wa innama likulli imri'in ma nawa. In tiap-tiap hinang amuin doon haniyat amuin niyat sintag kulang maglawi niyat ingkataan law na wa innama likulli imri'in ma nawa ingkataan amuin bang upamakun magtungbas in Allah subhanahu wa ta'ala intungbasan niya depindi haniyat amuin niyat sintag nagniyat bangkaw nagniyat pamarayaw intungbas niya marayaw bangkaw nagniyat bukun marayaw intungbas niya bukun marayaw ingkataan hinang depindi lang na haniyat sabab uno hinang aun sa jamya makadniyat dahil doon aun na niyat marayaw aun na niyat bukun marayaw law na faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi hisiu-siu daing katu daing kaniyo amuin naglain siya ring hamuk luwal pahamuk luwal karna sin Allah subhanahu wa ta'ala fahijratuhu ila Allah wa rasulihi impaglain niya yaon hati niya at karna desab sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan sin rasul niya dahil hindi maniyo-tiyo sukwanun tapasurun tari amuin maana sin pagyanon hijra amuin paglain bang habahasa amuin bahasa hunta sa dalong ta maglain law na sinarab attar amun hibiin mo yung parakala yaon bang ka maglain hibiin mo inyo matuko pahamu amun ating pagyanon mang maglain maghijra atin naman kayo maghijra hibiin bang ko rin hindi lilingkuran ini matuko pahamuk lingkuran atin hibiin mo in bakas muriuriunan matuko pa dukain amun ating pagyanon hijra haluka habahasa in hijra hasara amun maksud niya lang na hasara law na muparakatun ma yakrahullahu ila ma yuhib amun yung kahupuan niya amun yung law na singkaymanan tinggalan mo in bakas kiyalo kalam amun lokal darul kufur matuko pa darul islam amun lokal mig kaurenhat amuin lokal kakupuran matuko pa lokal sinamuin ka Islam sa ingkahupuan niya law na muparakatu ma yakrahullahu ila ma yuhib
amo in paghijra in maglain hiwin mo in lugal bakas amo in lugal hininang doon katan di kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala matto ko palugal amo in lugal in kapag lugalon mo yaon amo in karidaan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala amo yato namin kaupuan niya. Daw na kaywana mufarakatu daril kufr ila daril islam khawfal fitna. Amuin manjari raisab hibin mo in kaya hulaan mo bakas amun hula kafir matto ko pa hula muslim khawfal fitna. In paglain mo yato sabab sin paglain mo mabuka ka mapitna in pag-agama mo. Mabuka ka mapitna ipag-agama mo. Wa talab iqamatid din. Hasupaya kau imaksud mo maglain ka rin hamok lokal at upamok lokal hasupaya ikapatendog mo maparagbos mo ginawa ramin agama Islam. Pagubos sa inkahawapuan niya biyasin naman nakita ka niya pagita ka ina mo para ka ma yakrahullahu ila ma yuhib. Amo tinggalan mo imbakas lokal amo hindi kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala makahinang ko simukon marayo roon matukaw palugal amuin kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala makahinan ko sin katan mapatampal mo yung pag-ibadat mo amo ito pag-anong hijra among paglain hasara maksud hasara maksud among kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala iban rasul niya nalong na paman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli fahijratuhu ila Allah wa rasuli isiusiu maglain hakal na sin Allah subhanahu wa ta'ala iban sin rasul niya impaglain niya to damikyan kal na day sab sin Allah subhanahu wa ta'ala wan rasul niya sugpatan sin rasul sallallahu alaihi wasallam wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilay hisiu sab den kanyo in naglain binin niya habuk lokal meto siya pahabuk lokal kal na sin dunya amuin miya maksud niya ya amut niya atawa naglain siya kal na sinamun aun babae asawahon niya rito maksud niya matukatuon fahijratuhu ila ma hajara ilay impaglain niya to amuray madawhat niya amuray maksud kiyato niya adapunin Allah subhanahu wa ta'ala in amuin maka niya dahil Allah subhanahu wa ta'ala inyat wayrun tuon amuin sabab inyat niya bukun kalna sin Allah subhanahu wa ta'ala iban sin rasul niya akan na aun hinang dahin dilaw na ay ad-dabit li husulin niya atulan amuin hasupaya madawhat mo inniyat marayaw pagkabihat to hatiniya kita katamang kita tiniya maghinang subay aun tud niyat nakasasalta doon hinang ta law na wa inna ma likulli imri'in ma nawa in tiap-tiap den ka to manusia dipindihan niyat amoy niyat niya bang marayaw ang mangi faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli susun naghijra naglain kalna sin Allah ta'ala wan rasul niya impaglain niya damikyan kalna sin Allah subhanahu wa ta'ala tuud iban sin rasul niya wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilay isusu naghijra naglain na hamuk lokal pahamuk lokal kala sin dunya amuin ya amut niya maksud niya kabayaan niya atawa amuin babay katuon niya asawahon at niya kalagihan dito pamaya-mayaan pangasawahon pahijratuhu ila ma hajara ilay in paghijra niya to amuray maksud amun dito niat to amuray to makawa niya dahil nga sabi ato awlaw na David atulan bang biadin in amuin hika kata sin niat pag ano niat marayaw in dahil nga mga atulan hika kata sin namun niat marayaw amuna in magmaksud kita at niya qasd bil amal imtithal amri syar amuna in magmaksud kita hahinang yaon wayrun tud pagduarwa in hinang miaksud tayaon kalna tuod sinamuin inyaon daakan sin sara kalna sin Allah subhanahu wa ta'ala law na wa bitarkil intiha binahil syar amuin subay kita
amuin tinggalan tayo sa biyadto in kataan amuin liangan sinsara. Bang biyadto kanat khalisa musaban alaiha wa illa fala. Bang biyadto in amuin hinangta amuin karna tuod sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin bang kita magmaksud sin hinang sin kita karna tuodin yaon amuin sin Allah subhanahu wa ta'ala inyon di akan sin sara bang tatinggalan inamuin hinang yaon karna inyaon maghinang kita inyaon piatinggalan kato sin sara. Nabang long nabihat to na dagbus sin hinang ta naghinang kita karna pag-upita inyaon di akan kato sin sara timinggal kita karna inyon liangan kato sin sara akarna sin Allah subhanahu wa ta'ala bang bihato na long dagbus sinamuin hinang maksud sin kita na madawhat tanan pagyanon ka-ikhlas madawhat tanalong nin pagyanon niat marayaw niat mabuntol inyat tulong na gandahan dihilan para sin Allah subhanahu wa ta'ala sa bang bukong bihato inyat to di kita dihilan pahala at inyatumbas marayaw reh Allah subhanahu wa ta'ala. Maray dito na sadyay namuin patubtubon nato maray na waktu maghrib mga 2 minit da kumanyaon insyaallah subhanahu wa ta'ala dito na sadyay tubtuban nato hatungod sinamuin biaktul sin muallif ini kitab Umdatul Ahkam amuin tiagnaan niya yung kitabut tahara hadis na malamalu bin niyat masih pakita niyo yari hadis ini insyaallah subhanahu wa ta'ala supatan nato ha waktu dugaing bangmani sa paabuton pakita niyo matut sin Allah subhanahu wa ta'ala makapag kita pakita niyo ha biasin waktu ini iban sin halukal ini in mahuli magsarang sukul kami kaniyong katan ang mga sila amuin jimajaka way nagbati laul ha programa ini insyaallah subhanahu wa ta'ala mga kita niyo dua pa Allah subhanahu wa ta'ala bangman ini papagbarakat sin Allah ta'ala kato tanyo iban pahabaon pataptap sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga amuin lokal iban sin biya programa ini dahil mga amuin hinang marayaw hika sung sin kita niyo atawakan mahinang dan sin kita niyo padaan sin amuin niangot sin katan amunan surga sin Allah subhanahu wa ta'ala in mahuli wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.